Saboh kujak Jumat. Ngon peue neugosok, mita arang, keu nyan. Lheueh mita arang, mita bruek, keu nyan. Lheueh dot bruek pasoe lam gosokan, hayak gosokan. Tiga na hayak, dah pintoe rumoh, pum lam blang. Ka masak, ka lheueh teugosok ai bajèe lôn ayah mak ai. Oku ayah gosokan hana lé ho lam blang. Man paki lôn jak Jumat, tenang, ada cara satu lagi. Lipat bajèe, culok yuem gaso, nyot-nyot. Oke lah. Meunyoe roh ureueng nyot-nyot dua ga badan lôn, badan peurumoh teuh. Göt meugosok, ma meunyoe roh pijuet lagèe dayok. Keunapeue tanyot-nyot, tanyot-nyot bajèe lagèe sot cit. Alèh nyan, meunyoe jameun ureueng inong jameun hana pernah geurasakan asam urat, rematik sebagainya. Pakon, ureueng jameun olahraga, siuroe simalam lhèe goe olahraga. Pat, bak pih alat. Jameun na pakèk blender. Hana, jameun pakèk batèe lumpis. Batèe lumpéh. Pakèk batèe lumpéh. Cok batèe lumpéh, péh. Paih boh aneuk pua. Aneuk kiro. Pumpok bintéh. Ipo, uroe nyoe pakèk blender. Lheueh pasoe lam blender, tagun kuah. Nyang keujeuet bèk neupeusalah kamoe agam. Pakon uroe nyoe ureueng agam lheueh geupajoh bu bak warong dibanding i rumoh. I rumoh hana mangat lé masakan. Lakoe jameun i rumoh geuseumajoh. Pakon? Masakan peurumoh awai mangat-mangat. Nyoe lagèe nyoe ubông rumoh poh 11 cot uroe geumagun. Jilbab hana geupakèk, geupéh alat ubé na reuôh na alat ilèe. Lakoe beutah that-that pulang ureueng inong gatai bacut. Geugaro lé geupék lé alat. Geugaro lé geupék lé alat, keureupéng gatai ngon alat meusapat. Lakoe woe u rumoh ipajoh bu oku mak cukôp mangat masakan gata. Singkèe-singkèe lôn lieh, meuhan mangat reuôh. Uroe nyoe na lom, hai pajoh bu lakoe rumoh, sigoe-goe geupajoh bu, geupeugah, "Teungku, kuah itagun lé ma aneuk miet lôn meugreu-greu that lagèe na keureumoh." Padahai kon keureumoh, karet blender ka ancô lam alat. Jameun ureueng inong geuayôn aneuk uroe nyoe hana lé, ayôn lé seutrek. Lheueh cok aneuk pasoe lam ayôn, ayôn ideh-deh keurôi. Mungken ideh ayôn inoe lam rateb, han pat. Paleng-paleng lheueh cok aneuk tiek lam ayôn, krok poto aneuk sigoe. Alèh nyan cok poto ngon ayôn. Krek poto ngon mamak, upload. Anak mamak udah tidur. Ini sisa kemarin ya. Ha. Nyang keu nyan pun. Aneuk hana meurumpok lé ayôn. Pulang-pulang kadang-kadang lheueh meukawen, tiba-tiba ban hamil, beudôh ureueng inong, lahé sinyak, ikheun lé lakoe, "Dek, wan abang." Ijih miet saboh sinyak bahasa mantong meunan. Nyoe, "Wan abang." Hai meusuet droeneuh, lheueh meukawen neukheun bak ayah bak lakoe neuh, "Hai bang, kujak u keudè tangsit dah." "Adek bèk jak sidroe, bah abang jak intat." "Lôn yo, taroklah meunyoe icu dompet adek mangat tabloe laén. Meunyoe icu até adek, pat abang bloe." Nyan jak intat, "Bèk, bah abang jak intat, abang nggak biarin kamu sendirian." Aci keunan lhèe boh aneuk, "Bang, jak intat lôn jak ho keudè, RBT ka ék." Ka, akhirnya kheun lé abang, "Dek, rencana abang kubulan bi bang barak jab na inoe. Rencana lôn neubalek Malaysia, lôn jak Malaysia ngon gobnyan." "Göt bang, neujak yue bang, sinyak pih mantong leumiek that geulinyueng teukreueh neuwoe singoh." Beudôh lakoe beurangkat, lam pikeran si inong, i lakoe trok keudeh geukirém péng keunoe. Teunyata kon bak gariet patah. Ka limong buleuen keudeh bèk tapeugah ikirém péng, SMS taikirém. Hidup mamak jadi galau. Cok aneuk tiek lam ayôn, ka éh laju. Mamak ka galau aneuk, oh, payah manoe ié mata. Ingat keu ayah ka uma layang. Tubi-tubi meutubi cinta mamak meusuwek, reunyoh dalam até. Mamak ayah tipèe sampoe rab seudeh, memang ayah gata akai lagèe asèe. Bèk mak, na ayôn aneuk deungon nyang gèt, woe lom bak sot haba lôn tuan. Mak, tanyoe ureueng inong hebat uroe nyoe gara-gara Rasulullah. Lôn hana muphom tangse, barô malam nyoe lôn ék keunoe tangse, beureukan lewat-lewat sagai. Ka. Ureueng inong nyang dara-dara tangse padum pasaran lawét nyoe. 15 peue 20? 20. Kreueh gadang he. Aneuk muda item meukawen 20 mayam. Aneuk muda, deungoe bak lôn. Meunyoe meukawen jeulamé 20 manyam gara-gara bajée putéh nyang isok, gara-gara dijak akbeur, gara-gara dijak akbit, iék jeulamé 20 manyam, 25 manyam, cok péng 25 manyam, bloe Honda R15 balap-balap nyan mantong. Ya, ni inoe mantong beutôi peugah. Hai, boh jeuet 20 manyam. Nyan 20 manyam, manyam geutanyoe teupo buet. Teupo buet. Meuhai tanyoe pakon gara-gara lagak hi deuh. Oh, piôh-piôh kon. Derajat ureueng inong gara-gara Rasulullah geuyue peumulia ureueng inong, geuyue sayangi ureueng inong. Kenapa? Perempuan itu makhluk halus alias jin. Ureueng inong nyan makhluk nyang leumas, geuyue muliakan lé Rasulullah. Tapi Rasulullah neupeugah, perempuan yang mulia adalah perempuan yang merasa malu jika berada di depan laki-laki. Perempuan yang baik adalah perempuan yang malu atau merasa risih dia jika dia mempamer-pamerkan dirinya. Itulah perempuan yang baik. Ureueng inong neuangkat derajat lé Rasulullah, tapi han item ék derajat ureueng inong santeut ngon derajat ureueng agam. Keempat, man hana sayang 20 manyam aneuk muda meubuet dan peubuet aneuk muda dan saya na umum jih peubuet. Tak bang moto brek. Pabrik keliling. Umi, 20 manyam mi aneuk sidroe aneuk nyoe. 20 manyam, aci bayangkan kamoe nyang muda-muda hana buet lé. Jak keureuja bakti, pat gaji, cuma bucok leumiek. Honorer. Honorer 200 ribèe sibuleuen. 200 ribèe meukeumpeuen poh 10 beungoh han glah. Minyeuk Honda 10 ribèe di beungoh. Eumpeuen poh 10, 10 ribèe. Siuroe 20 kali. Buet aneuk muda rata-rata uroe nyoe ék u. Ék u 10 ribèe ongkoh ék mak. Ongkoh tron sikata ibi. Ongkoh ék 10 ribèe bak u aci umi kali-kali siat. Dubna le bak u payah ék jak bloe meuh juta 7 simanyam. Teukeudi ék ibloe meuh 20 manyam aci tanyong padub bak ka ék u. Ka ék u bileueng. Meunyoe kusambong-sambong, trok langét keutujôh. Hék dah ék u. Na bulèe dada 15 aneuk, na udeb reukai buka-buka dada dai jak keudroe. Ma 15 aneuk meusawak cok u. Oh ya. Nyang kalau lôn peugah nyang ba moto krok lam blang, nyang ba moto krok warna muka lagèe son nyan na. Hék aku, nyang ba moto brek lom. Asai poh 11 ka beurangkat lagi. Beudôh éh poh 11 manoe-manoe geureumpang-geureumpum, meunyoe musém ujeuen sika hana mogok. Nyang beudôh poh 11 manoe pampum-pampum seugot reuôk, bajèe meugosok, luweue meugosok deungon topi, bong sabah bak takue. Ilôn ka rata-rata ureueng ba moto brek na bong sabah bak takue. Aléh ngon meuratéb, aléh jimat hana bom. Pabrik keliling pun jimat. Ka, beudôh jak bak pabrik. Aneuk gob barô éh lam jurông moto rumoh. Barô éh. Meupép-pép mak aneuk miet ka trok peunyakét jih lom aneuk barô geuh éh. Jaga aneuk gob. Nyang sayang kon nyan mak demi mendapatkan uang mak. Aci neukalon awak ba moto brek teuwoe poh 6 seupôt jikalon. Kon abang lôn, aci kalon ucong jih, aci kalon ucong upang lhok rak sama hi. Ko hék meuda péng. Meunyoe meunan malam nyoe na pakat. Sayang aneuk agam hana buet. Mengingat aneuk agam hana buet memutuskan putra jeulamé na pakat. Ureueng inong le jeulamé hingga meurumpok meukawen gara-gara Rasulullah, na cinta keu Nabi, sayang Nabi, na pakat mulod ukeue pageusyik, nyoe pat meuh simanyam, na pakat. Hana pakat. Hana pakat, nyoe bak sut meuh hana pakat. Bak abah aku cinta Nabi, aku sayang Nabi. Tapi hana pakat. Keempat lé, pokoknya berselawat kepada Rasulullah. Bukah. Walau hadir Nabi Muhammad suatu nikmat yang cukup besar. Visi misi Rasulullah menyampaikan satu amanah daripada Allah, yaitu membawakan Islam sebagai agama. Nabi neumarit lam saboh hadis, "Bada'al Islamu ghariban, wa sayaudu kama bada'a ghariban, fatuba lil ghuraba." Rasulullah hadir menyampaikan Islam, dianggap yang dibawakan oleh Rasulullah itu ata yang salah. Nabi neupeugah, "Wa sayaudu," dan akan trok singoh, "kama bada'a ghariban." Sebagaimana permulaan permulaan Islam terasing. Phon neuba Islam lé Nabi terasing dan singoh di akhé jameun Islam dianggap terasing oleh orang-orang yang menganggap. Fatuba, kata Rasulullah, lil ghuraba, berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng yang dianggap terasing. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, soe ya Rasulullah yang dianggap terasing?" Neuseuôt lé Nabi, "Itulah orang-orang yang mengatakan kebenaran di tengah-tengah kesalahan." Uroe nyoe mak sang-sang ata Nabi peugah ka trok. Watée neupeugah lé Nabi phon neuba Islam terasing, arti jih yang benar dianggap salah, yang salah dianggap benar, uroe nyoe ata nyan sang-sang ka iriwang lom. Nyoe bukon? Neukalon Indonesia uroe nyoe. Bék lôn peugah tangsi. Indonesia, dikala ada sesuatu yang memang haram menurut Islam, tapi dilindungi oleh negara. Contoh LGBT. LGBT nyata-nyata nyan buet kaum Nabi Lut membiarkan seks bebas. Sampai dikomen lé sebahagian artis-artis yang ada di Indonesia. Apa salahnya sih? Kenapa hukum Indonesia mengatur sampai ke tempat tidur? Seks itu hak seseorang, entah mau sama siapa, terserah dia. Nyoe kejadian uroe di Aceh, mak. Baroesa dib na di Aceh Utara. Kapolres Aceh Utara dib na idop LGBT. Itangse na LGBT? Na du. Biasa le kawan ureuëng inong, ureuëng agam dib meurumpok. Du meutanyan. Tapi ata nyang salah dianggap benar oleh pemimpin-pemimpin yang na di Indonesia. Hadir Habib Rizieq di Indonesia mengatakan sesuatu yang benar dianggap oleh pemerintah itu salah. Akhirnya Habib diboikot di Indonesia. Ka trok ata Nabi peugah uroe nyoe. Keumpat. Gampông, gampông, gampông. Udah, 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 udah. Aci pike lam gampông nyoe bukon lam gampông uroe nyoe. Lam gampông dua boh keulompok udeb ureuëng, saboh keulompok ata beutôi, saboh keulompok ata salah. Di ureuëng peugah beutôi, memang beutôi dianggap lé ureuëng salah atau ureuëng peugah beutôi nyang salah. Sehingga nyang deuh lam gampông uroe nyoe sang-sang nyang salah nyan nyang beutôi. Gampông. Nyoe ka mulai tegang-tegang, ka poh 11 meuneukon, khém-khém. Nyoe musoh nyang woe ngon ié nyoe kutu nyoe. Atau bi hana lucu bacut kayak woe. Aci ku woe, aci woe. Usurak nyoe. Bit-bit kèe usurak. Ngampat. Woe bak that. Nabi 3 thon neudakwah secara sirriyah, 20 thon neudakwah secara jihar. Lok siat peujuangan Rasulullah keu agama uroe nyoe. Sama-sama malam nyoe bék na lé nyang beudôh jak woe. Sama-sama takalon keumbali dubna hék peujuangan Rasulullah mendirikan Islam, memajukan Islam hingga pada hari ini Islam berada di Aceh yang mulia ini. Bahkan hari ini Islam trok keunoe tangsi. Aci takalon sama-sama dubna hék Rasulullah uroe nyoe. Bék mangat-mangat mantong taulok-ulok agama Allah uroe nyoe. 3 thon Nabi geumeusom-meusom. Artinya, bék iteupeue lé ureuëng ramé. Geujak tieb-tieb rumoh, geujak thok-thok pintoe rumoh. Tanyoe sama-sama tatamong agama nyang beunar, yaitu agama Islam. Tuhan geutanyoe bukan beurhala Lata wal Uzza, teutapi Tuhan geutanyoe Allah Subhanahu wa Taala. 3 thon neudakwah lé Nabi, neudakwah, neudakwah, na nyang tamong, na nyang hana. Akhirnya, Allah perintahkan bak Jibril, Jibril sampaikan kepada Muhammad, dakwah secara jihar. Beudôh Rasulullah dakwah. Pat nyang na ureuëng ramé geujak lé Rasulullah tamong Islam, Islam agama nyang beunar. Allah sebagai Tuhan kita. Neudakwah lé Nabi. Mak, nak bagaih muphom lôn peugah bacut gambaran Islam. Na tom neubloe kueh adèe? Adèe. Adèe Kak Intan, adèe Kak Anah, adèe Kak Juwoi. Adèe Bang Dolah na? Pane na adèe Bang Dolah, molen Bang Dolah. Ka, bloe adèe atawa kueh lapéh. Watèe neucang adèe nam petak-petak ubé nyoe. Hana, ka nyoe, teutap gincu ka nyoe. Gincu keumang bak teungoh, gincu keumbali. Nyoe keuh lagèe nyan gambaran Islam nyang na uroe nyoe di bumoe nyoe. Watèe Islam neujak ba lé Nabi baroe jih, geujak dakwah lé Rasulullah baroe jih, cukôp that halôh Islam. Cukôp that ubeuet, hana pat mat. Watèe geuba lé Nabi dianggap salah, nyang anggap salah kon gob. Nyang peugah salah Rasulullah kon gob. Nyang jeuet keu musoh Nabi, nyang jeuet keu lawan Nabi kon gob. Soe? Abu Abu, na keturunan dang sih? Kadang keturunan Abu Lahab dang sih? Ha. Abu Lahab nyang jipeumusôh. Tapi Nabi saba. Sehingga bacut demi bacut, bacut demi bacut, umi meutuwah, Islam tibalah pada puncak. Islam begitu cukup hebat, cukup hayeue kat Islam. Lagée ibarat kueh nyang cincu meunoe keumang-keumang hingga bak teungoh-teungoh kueh cukup keumang, nyoe bukon? Akhirnya treun ayat Jibril keu Muhammad. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Sehingga Rasulullah neuhôi para sahabat meurumpok bak rumoh Rasulullah, "Wahai sahabat-sahabat lôn, lôn ban mantong lôn tueng ayat bak Allah, ayat nyang keuterakhir, di mana lam ayat tersebut, bak uroe nyoe agama geutanyoe ka sempurna, nikmat geubi lé Allah, dan Allah ridha Islam sibagoe agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, cok pideueng kubah, cok tombak kubah, cok panah kubah, cok kuda jak ikat bak saboh teumpat, tanyoe hana payah muprang lé. Islam ka maju, Islam ka trok bak titik nyang seubeunarnya." Seunang para sahabat, teukhém-khém para sahabat. Pakon? Islam ka ma, hana payah muprang lé. Droeneuh mak meutuwah watée teken damé buleuen 5 2005, teken MoU Helsinki, na seunang neuh? Watée lheueh damé Aceh na seunang neuh? Aduen lôn na seunang neuh? Peutanyong mak aduen ngon klo tu. Ti mangat tapeugah haba deungon ureueng inong. Ya agam lé hana geuba geulinyueng lé peue. Seunang neuh mak kayah. Meunyoe roh masa karu, neuduek i rumoh. Teukeujot-keujot nyoe. Pum lé kayah. Pum lé kayah. Pum, pum. Isyau. Nyan budé teuleu. Isyau, budé teuleu. Hai nyang na sajan budé ie. Teuma budé ie dah gosok-gosok. Syoh sigoe. Hai awak nyan ngon mini-mini beudua. Ah, pum, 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 pum lé. Nyan ureueng Aceh watée tham thum lagée nyan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nyan bukon? Ureueng nyan na tom lam duek, "Ya Allah, ya Allah," na. Nyang muka-muka beureuja deungon bu-bu, "Ya Allah." Ureueng nyan na lom deungon bu-bu, "Ya Allah," na. Ureueng agam deungon meuratéb lam masa karu na roh buhana. Di meulasah meukeupui-keupui ratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tum, la ilaha illallah. Pengumuman lé Teungku Imum, pengumuman. Teubiet keunoe meulasah mandum atawa keunoe masjid, sama-sama tabaca Yasin, bék lé tameuteumé budé di keudè tangse. Beudôh Teungku Imum lheueh baca Yasin, klik, kan meuié mata, ié idong Teungku Imum tujoh. Ya Allah. Nabi, ya Allah, bék na lé bala di Aceh, ya Allah. Beureukat Yasin nyang kamoe baca, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neupujoe bala, ya Allah. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Seulamat. Seulama lheueh damé di Aceh na peunah Teungku Imum meudoa klik masjid. Nah, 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 nah. Tidak dengar doa, oh, tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لسلطانك. Ujong dah depu sikrek. Tiga kau Neuralgin ujong. Ah, Betadin. Kiban doa. Yoh masa karu, masya Allah. Mak, droeneuh soe galak na masa karu ngon jinoe? Hai lôn na galak beu. Inan, inan soe keudroe, hai. Yoh masa karu lakoe poh padum rumoh. Poh 8 hana geuteubiet lé. Nyoe bukon? Lheueh damé, geuteubiet poh 8, geuwoe poh 4. Cit neuseuôt deungon beujujur sejujur-jujurnya. Jawaban kata hatimu itu yang kuperlu. Seumangat na lakoe poh 8 malam di rumoh ngon geuwoe poh 4. Seuôt, seuôt, seuôt. Seuôt, seuôt. Galak na poh 8, lakoe deungoe. Bèk jeuet keu lakoe, lakoe tom. Peurumoh galak beuna poh 8, man na peureulèe lakoe beuna poh 8 malam di rumoh. Meunyoe peureulèe lakèe doa meukaru lom. Yoh masa karu lakoe sahoe hana geuteubiet. Malam geujak toh èk lampôh nyan hana geujak toh. Hana geujak teubiet ma ai pakon. Kreh keroh that lam bak pisang awak nyan. Paih tabuka jeundela, musang tinggai krok-krok pisang. Mak, cok keureutah. keureutah, kupuok WC terbang. Pruk lam keureutah, cut keureutah, psh, pok lampôh. Teungoh beungoh geujak pok lampôh, ka piléh polimeng. Geupiléh, geupiléh, pakon polimeng leumiek nyoe? Biet geuramah, biet geuramah, biet leumiek. Talakoe droeneuh. Ureueng agam, teuka meuratéb uroe-uroe, uroe nyoe hana lé. Kalon ureueng agam aneuk muda nyang meudoa barô meuninggai. Teunyata uroe meuninggai nyan, le iwoe cuco, aneuk keumuen, segala macam. Troh keudeh, meudoa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha that. Nyan lagèe Ayub mah. La ilaha illallah, ikai jamak, la ilaha illallah. Teungoh meuratéb geuteumeung poh jamak, geubulet-bulet, ubé boh beurijua. Tapi yoh masa karu hana, nyang na deuh Allah, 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 yoh masa karu. Nyoe koh nyoe ka na ikheun bak lagu. Oh kamoe nikmat damé nyang Allah bri, bèk ngon maksiet tabalah hai jantong até. Bak lagu sagai lagèe nyan. Buet lapangan ka meunan. Yoh masa karu umpeuen taeun, umpeuen taeun nyang jak uroe Minggu hana. Yoh masa karu awak pakèk bajèe keutat, luweue keutat hana. Yoh masa karu awak jak batèe iliek hana. Lheueh damé, ya masya Allah, batèe iliek ijak bak teumpat ie terjun, jak preh-preh ie rhot. Nyoe bukon? Banggalah tangse na ie terjun. Dum wayah pak asèe keunan. Beubanggalah kami ka ureueng tangse. That jai rhot ie, hana beudeupu ie dum rhot inan. Dan ie terjun tok, biôh ie laén pih rhot inan dum. Sahabat yang berlinang air mata. Siapa? Abu Bakar. Abu Bakar neuklik. Sehingga dari rumoh Nabi neuplueng Abu Bakar keudeh neuwoe. Troh Abu Bakar u rumoh geuseutôt lé para sahabat. Geujak para sahabat laén bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik? Padahai tanyoe ka geumbira, Islam ka maju, Islam ka jaya, pakon droeneuh neuklik, wahai Abu Bakar?" Geuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat-sahabat lôn, di balik ayat nyang treun that nyoe, nyang neupeugah lé Rasulullah, nyan kon seudeukah lé kueh nyan. Nyang yaté si Aat ipeucok seudeukah, eumpeuen nyan cok aju. Eumpeuen trok." Nyan lheueh cok nyan kalon keunoe aju, sabab teuka na eumpeuen karu. Nyan lheueh kujép ié lôn meukabéh nyan. Peuduek jutông bagi keudroe inan. Tanyoe na ibi ke? Bagah-bagah hai. Beupah bèk teuinggeng lagi ngon foto. Beupah foto bèk teuinggeng ngon foto. Udah na upload apa sebut komen Teungku singét. Hai gak dia ganteng gua rehi. Ngon kameng ka mantong di gelung. Peugah, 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 peugah aju, peugah aju. Cok culok laba, peugah aju. Sabab até saboh geupeugah lé Allah. Neudeungoe jeuet, kalau neupeungoh hana. Kabeh, kabeh, kabeh. Ha. Let's go dulu. Teungoh na buet gob teungoh itiek mi ya. Bukah. Ho ka trok. Ho trok ya. Ha, dia kan teuka na eumpeuen ka trok. Abu Bakar merasa sedih. Geutanyong lé para sahabat, "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik?" Geuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat lôn, rhot ie mata lôn gara-gara neupeugah lé Rasulullah treun ayat nyoe nyang teurakhir, Islam ka maju, agama ka maju, timbul lam pikeran lôn dua boh tanda tanya besar. Nyang peurtama, lôn takot lé lôn, apabila Islam ka maju, apabila Islam ka jaya, nyang ya lôn timbul firkah-firkah nyang laén nyang akan berkomentar tentang Islam. Timoh ureuëng-ureuëng nyang laén nyang akan komen tentang Islam. Nyoe nyang ya Abu Bakar nyang phon. Nyang keudua, nyang ya Abu Bakar, dikala agama ka maju, Islam ka jaya, apakah nyoe saboh peurtanda nyang bahwa putra yang bahwa Rasulullah akan berpisah ngon geutanyoe sahabat. Dikala geudeungoe lé sahabat nyang laén hai syedara lôn, bak watée nyan ubena para sahabat meurasa geuklik mandum. Pakon? Hana geuinginkan perpisahan terjadi dengan Rasulullah. Hana treb nibak nyan, Rasulullah berpidato lam saboh masjid. Deungoe keunoe, deungoe keunoe. Hana peugah tanyoe rumoh gula, deungoe keunoe. Bék lé komen-komen Facebook, deungoe keunoe lé. Peumaté api-api na. Cuba peugah, inbox lah saboh treuk. Sayang, nanti sambung lagi. Inbox. Kalon keunoe. Peumaté WA-WA, peumaté paket-paket. Kalon keunoe tak lé. Ka. Nabi berpidato bak saboh masjid, geukheun lé Nabi, "Wahai masyarakat lôn, umat lôn, umat Islam, sahabat lôn, uroe nyoe lôn berpidato di mana soe mantong nyang pernah beurokon tupéh ngon kuda lôn, tupéh ngon tungkat lôn, meukiih ngon badan lôn, uroe nyoe lôn siap lôn tueng balah, sigohlom Allah geubalah lôn di akhirat." Hana soe beudôh meusidroe, hai mak meutuwah. Geuulang-ulang haba nyan lé Nabi lhée goe, "Wahai sahabat lôn, umat lôn, umat Islam, soe na keuneuk tueng balah ngon lôn ateueh sikap lôn nyang ka u likot, ateueh buet lôn nyang ka u likot nyang pernah tupéh ureuëng droeneuh, meukinong ngon ureuëng droeneuh, uroe nyoe lôn siap lôn tueng balah." Lhée goe mak meutuwah Nabi geuulang-ulang haba nyan, sehingga beudôh lam kawan sidroe sahabat bernama Akasyah. Geubeudôh Akasyah geudong, "Ya Rasulullah, deumi mak lôn ngon ayah lôn, ya Rasulullah, adak meukon neuulang-ulang haba nyan lhée goe, han lôn beudôh, ya Rasulullah. Na teuingat, ya Rasulullah, watée sama-sama tawoe prang Badar, lôn plueng lôn keuneuk teugom gaki droeneuh, tapi neucok tungkat neukhok kuda, bak neukhok kuda kinong tungkat tersebut bak dada lôn. Lôn uroe nyoe lôn keuneuk tueng balah ata nyan, ya Rasulullah." Geuseuôt Nabi, "Gét Akasyah, Bilal, woe lé gata Bilal keudeh u rumoh bak Fatimah, lakée tungkat lôn." Plueng Bilal bin Rabah cok tungkat peuriwang, geujok bak Rasulullah, Rasulullah geujok tungkat bak Akasyah. Dikala tungkat ka na bak Akasyah, siap-siap Akasyah keuneuk tueng balah ngon Nabi, tiba-tiba karu lam masjid. Seuôt ubena ureuëng lam masjid. Di antaranya seuôt Umar ngon Utsman, "Akasyah, bék coba-coba lé gata Akasyah jak tueng balah bak tuboh Muhammad. Bék coba-coba lé gata Akasyah jak balah bak tuboh Nabi nyang mulia. Kamoe dua, Umar ngon Utsman, siap teurimong tueng balah asalkan bék tabalah bak tuboh daripada Rasulullah." Seuôt Ali lagée nyan, seuneulheueh seuôt Hasan ngon Husein, neukheun lé Rasulullah, "Sahabat lôn, cuco lôn, duek awak gata, Allah leubeh teupeu teumpat-teumpat awak gata." Ka lheueh seungab lam masjid, geumarit lom Akasyah. "Ya Rasulullah, watée nyan, watée ya Rasulullah khok kuda ngon tungkat kinong badan lôn, badan lôn nyoe hana bajée, ya Rasulullah. Lôn hawa neubuka bajée droen, ya Rasulullah." Geuyue buka bajée lé Akasyah, bajée Nabi. Geubuka bajée lé Rasulullah. Tiba-tiba deuh kalon dada Nabi nyang mulia, tungkat nyang na bak jaroe Akasyah, rhot tungkat nyan geuplueng Akasyah, geuwa tuboh Nabi nyang mulia. Dikala geuwa tuboh Nabi, neukuplah bak dada Nabi, neucom bak dada Nabi lé Akasyah, neuklik Akasyah. "Ya Rasulullah, hana pantas dan hana wajar, ya Rasulullah, lôn jak tueng balah bak tuboh droen nyang mulia, meulainkan saboh keinginan lôn, beutupéh tuboh lôn ngon tuboh droen nyang mulia, sebagaimana tuboh droen han ipajoh lé apui nuraka, dan tuboh lôn lheueh tupéh ngon tuboh droen juga bék ipajoh lé apui nuraka." Akhirnya neukheun lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, umat lôn, umat Islam, nyang na peureulée meurumpok ngon ahli syurga, meurumpoklah deungon Akasyah." Singkat cerita, troklah hari pertama Nabi sakét, 18 Safar. Berlanjut, tapi bék teusimpan lam pikeran droen, Nabi sakét rubah lam tika éh, hana. Bék teusimpan lam pikeran droen, Nabi nadak lam tika éh, hana. Troklah bak uroe Isnin, 12 Rabiul Awal, di mana lam watée suboh, ubena para sahabat ka na u masjid, Bilal bin Rabah nyang azan di masjid. Lheueh geuazan lé Bilal, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, tajak lé gata Bilal keudeh bak Rasulullah, takalon Rasulullah, Pakon Rasulullah hana geuteubiet seumayang suboh nyoe? Beudôh Bilal plueng keudeh bak rumoh Nabi. Trok Bilal bak rumoh Nabi lhée goe geubi saleuem kali keulhée barô geuseuôt. Geukheun lé Rasulullah, "Bilal, tariwang lé gata Bilal keudeh u masjid, tayue dong imum Abu Bakar suboh nyoe, tapeugah bak Abu Bakar, lôn han ék lôn teubiet suboh nyoe teungoh lôn peutimang sakét tuboh droe, han ék lôn teubiet Bilal, taamanah bak Abu Bakar, tayue dong imum Abu Bakar suboh nyoe." Geuplueng Bilal bagah-bagah keudeh u masjid, geusampaikan amanah tersebut bak Abu Bakar. Dikala geudeungoe haba nyan lé Abu Bakar, "Hai mak, hai abu ureuëng syik lôn," akhirnya Abu Bakar tiba-tiba rubah dan pingsan. Karu lam masjid, lam karu lam masjid geudeungoe su u rumoh oleh Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah bak Fatimah, "Fatimah, pakon Fatimah karu lam masjid? Pakon Fatimah ricoh that lam masjid?" Geuseuôt lé Fatimah, "Ayah, gara-gara ayah hana ayah teubiet u masjid, hana soe dong imum suboh." Masya Allah, mak meutuwah, aduen lôn, ureuëng syik lôn. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam teungoh sakét neuh. Teungoh sakét, han ék neubeudôh neujak u masjid demi agama, demi teudong jamaah. Geubeudôh Rasulullah, geuangkat lé dua sahabat, geujak Rasulullah keudeh u masjid, geujak dong imum suboh keu nyang teurakhir. Padahai Nabi geutanyoe sakét, dub nan cinta keu agama. Padahai Nabi geutanyoe sakét, dub nan sayang keu Islam, dub nan sayang keu jamaah. Kiban ngon geutanyoe umat uroe nyoe? Meulasah ikeue keudeh, meuseujid di sampéng keudeh, iadan biarkan mereka adan, kita tetap mencari umpan. Nyang tôb keudeh hanjeuet. Teungoh jamaah that tôb keudeh hanjeuet, ya di lagot. Hana. Tapi Rasulullah teungoh sakét meukhot-khot tuboh geuh, geuteubiet Rasulullah geujak dong imum. Lheueh Rasulullah geumayang, geubalek keu ujong para sahabat, geumarit lé Rasulullah keu nyang teurakhir. Deungoe peue peusan Rasulullah. Wahai para sahabat lôn, uroe nyoe meurupakan uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe meurupakan uroe lahé lôn, dan uroe nyoe pula, hai sahabat lôn, lôn akan berpisah ngon gata. Geuklik para sahabat. Islam agama nyang tinggi, wahai sahabat lôn, hana agama laén nyang paleng gét di mata Allah melainkan Islam. Lôn titipkan Islam bak gata, hai sahabat lôn, lanjutkan perjuangan Islam beuteugeulangkong di ateueh muka bumoe. Hingga Rasulullah sakét laju-laju, neuangkat Rasulullah neupuwoe u rumoh lé para sahabat. Singkat cerita, aba lôn tuan bak malam nyoe, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafeuet Nabi bak uroe Isnin 12 Rabiul Awal lam watée duha. Keumpat, meuninggai Nabi lam watée duha bak uroe Isnin 12 Rabiul Awal. Woe lom bak thot kueh nyang lôn peugah bunoe. Trok bak teungoh-teungoh kueh cukôp keumang ka. Islam Allah titipkan, Rasulullah titipkan bak para sahabat. Abéh neuwoe para sahabat, tinggai bak tabi', tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, dan tinggai Islam bak ulama akhir zaman neuseuôt meuseureutak tiga. Lôn tanyong, Islam nyan nyoe amanah Rasulullah? Nyoe bukon? Meunyoe geutanyoe uroe nyoe takhianati Islam, takubak Islam, nyoe geutanyoe ureuëng puweueh Rasulullah. Aci pike malam nyoe, nyang duek nyoe aci pike dak mandum. Lhôh droe maséng-maséng. Lheueh Nabi woe bak Allah, Islam kembali lagée semula. Sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit, Islam runcing kembali. Ubeuet lom lagée permulaan. Aci pike siat bak malam nyoe. Malam nyoe uroe nyoe tanggai 4 thon 2018, aci lhôh-lhôh siat. Kiban Islam nyang na di Aceh, Serambi Mekah, kiban Islam nyang na di Pidie, kiban Islam nyang na di Tangse, kiban Islam nyang na bak rumoh tangga geutanyoe uroe nyoe. Aci lhôh siat. Iradoe neumak neujok neupike, "Ya Allah, kiban Islam nyang na bak tuboh lôn, kiban Islam nyang na bak lakoe lôn, kiban Islam nyang na bak aneuëk lôn, kiban Islam nyang na bak cucoe lôn." Lakoe pike siat, "Kiban Islam nyang na bak peurumoh lôn, kiban Islam nyang na bak lôn, kiban Islam nyang na bak keuluwarga lôn." Keuchik pike siat, "Kiban Islam nyang na bak gampông lôn uroe nyoe." Tanyoe ureuëng Islam, tapi aktivitas Islam hana berjalan. Tanyoe ureuëng Islam, buet Islam hana. Nan turi buet tanyoe Islam. Nan turi. Sembahyang limong boh watée buet ureuëng Islam wajéb. Jak beuet pakaian Pakaian ureueng Islam, jak deungoe dakwah, pakaian ureueng Islam, jak bak zikir, pakaian ureueng Islam. Tapi pakaian ureueng Islam hana galak gata nyan. Ci pike that. Jak beuet nyoe peukara nyoe. Nyoe beuet nyoe jak beuet. Tujoh krek ureueng dalam. Rata gampông uroe nyoe. Meunyoe bak beuet hana pakat. Aci peugöt rapat umpeuen pruet ulak lam meunasah. Aci peugöt rapat peugöt jurông na péng APBG gampông ulak-ulak. Hana meuné-meuné tokoh-tokoh, tokoh-tokoh pusat bank meusapat lam meunasah. Meunyoe beuet na barang, na ureueng jak beuet. Malam nyoe bèk rugoe peugöt dakwah meumeugah-meugah mantong peugöt spanduk bibir raya. Upload keunoe, upload keudeh, itang thee dakwah. Beuet lagèe lempap. Kèe kecah ko. Uroe karab poh 12. Nyoe alah malam, nyoe roh cok uroe, ka deuk lom cok uroe. Nyoe ha, inoe dakwah meumeugah-meugah beuleu-leu papan bunga. Nyoe teungku dakwah dipulen son meujuta-juta. Lheueh dakwah geuék asèe. Ureueng jak beuet tan meutamah, jamaah tan. Sang nyang paih lé wajéb jak beuet tokoh-tokoh lé. Nyang tokoh-tokoh payah peunoh masjid lé. Tokoh ka na tuha peuet, na tuha lapan, padub droe ka? Tuha lapan, lapan droe, tuha peuet, peuet droe. Padub ka? Peuet tambah lapan padub? 12. Pala lorong, padub boh dusun lam gampông? Limong boh, tambah limong, padub ka? Man lam gampông lam ureueng jak beuet limong droe. Haji pike jak meunyoe tokoh hai tem pakok agama peue tokoh, tokoh ayat saya. Ikeh hana yo wah bang, hana bi seudeukah keutan ni. Nyoe peugah dakwah keu hura-hura, keu hura-hura, keu hura-hura. Agama tan soe peureumeun meusigoe. Aci peugah patra di gampông lheueh dakwah hana pakat. Eh, hana iseuôt. Meunyoe pakat mulai malam nyoe lheueh dakwah peugah rapat, aneuk muda wajéb jak beuet, ureueng tuha wajéb jak beuet. Pike lé ha maté-maté lé, ampôn tangon paléh nyan dum. Bak abah KTP Islam, KTP Islam. Sifeuet 20 bagi padub, hom. Aci pike keu agama dah. Aci lôn Islam ureueng. Aneuk muda na beuet gampông. Aneuk muda na beuet muda. Peumalam beuet. Malam nyoe tunyok aneuk muda ateueh dua pemuda peugah rapat. Aneuk muda di keudè Tangse 80 droe, tuléh 80 droe buku. Peugah peraturan, peugah kanun gampông. Apabila aneuk muda peuet goe hana jak beuet, lhèe goe meutai-tai, lhèe goe minggu hana jak beuet, tanyong singoh. Ikah na rencana jak beuet mantong? Na, meunyoe na rencana jak beuet, cipreh na ijak minggu keupeuet, meunyoe hana ijak, ceunan. Watèe intat itu baru, ikuh kubu nèk, ipakat nèk intat itu. Aci sigoe, aci sigoe. Eh, aneuk muda, kalau ada krus, aci sigoe. Beukompak keu agama sigoe. Bèk ok-ok sigoe nyoe, ok sigoe jih demi agama. Aneuk dara beuna beuet hi. Bèk gadoh jak tung-tung lé agam dan uroe. Asai uroe Minggu ka trok Bang Faldi u rumoh. Nyang ku asai ka uroe Minggu, ka trok Yayang u rumoh. Yayang ék Honda lagèe tanyoe na, Honda itulak nyoe. Peue Honda R15. Ha, idéh mulai ikon, idéh keumala pun ada deungoe su keunoe. Tet, tet. Geubuka pintoe lé mak. Trrr, geubuka pintoe. "Eh, eh, Nyak Firdaus, piyoh." Piyoh, mak, watèe kalon Honda Bang Firdaus teusuet na mata. Ma Honda R15 ilôn peugah ilôn ayo na, ha, na, ya, na. Teusuet na mata. Masya Allah. Ureueng syik lôn, lôn mohon, lôn mohon malam nyoe 10 jaroe ateueh ulèe. Neupike keu agama siat. Aci meuduek-duek tokoh-tokoh lam meunasah siat. Aci prah pikeran keu agama siat. Teungku, lôn ka ulama, adat ka ulama wajéb prah. Peue taprah? Lagèe neuseumike dibna fakir miskin lam gampông, beumeunan seumike keu agama malam nyoe siat. Tuléh lam gampông dibna rumah rusak, dibna rumah nyang hancur, kan tuléh sabe. Bèk nyan tuléh simalam. Aci data siat, dibna generasi Islam nyang miskin akidah. Dibna generasi Islam nyang teungoh miskin moral. Dibna generasi Islam nyang hana muphom Islam. Dibna generasi Islam nyang hana iteu'oh seumayang. Na soe pike? Na soe pike? Pakon Pakon hana soe pike? Sabab hana péng. Aci meunyo na péng teupike keudroe. Jurông geupeugah sabe goe na péng, na péng leubeh. Nyan na ka beungéh keu ulée nyoe. Kata bagian kupeue undang teungku nyang beusyurah di akhé. Hana gata asoe ku jak keunoe. Pike keu agama dia. Kiban uroe nyoe ureueng Islam hana geuboh yum lé Islam. Watèe di azan berkomandan ureueng biasa mantong. Let, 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 let. Na le ureueng hana seumayang uroe nyoe? Na le? Kôb jai ureueng hana seumayang lam donya tu. Ci seuôt beuserentak deungon na beungéh keu Ahok. Keu Ahok na beungéh. Meunyoe roh si Ahok nyan tinggai tangse, lagèe nyan buet, kira-kira mantong udép? Hana lé, eh? Neukoh takue nanti langsung, eh? Brat beungéh keu Ahok, eh? Lôn boh contoh. Nyoe tembok. Tembok. Lheueh neucèt tembok cukôp lagak. Nyan contoh. Nyan contoh ci pike keu generasi Islam. Nyan contoh. Maka ulok-ulok apa tu? Alah bak jalan. Nyoe meurumpok udah jadi. Kah. Putra ureueng peugah, ya? Dia iya deh. Tembok ka lheueh meucèt. Kujak lôn kucie-cie tembok, na beungéh na? Kucie-cie beungéh. Geujak sidroe ureueng teuk kan geucie tembok, geuphok anco tembok. Soe brat beungéh keu ureueng cie tembok ngon keu ureueng phok tembok? Ha, brat beungéh keu ureueng. Ha, woe lam maksud. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Seumbahyang tiang agama, si meurangkasoe dipeudong seumayang ureueng peudong agama, si meurangkasoe direuloh seumayang ureueng peuanco agama. Si Ahok ibarat ureueng nyang cèt-cèt tembok meunoe, dia mencoreng-corengkan Islam. Tapi uroe nyoe trok aneuk Islam diphok tembok. Kira-kira i rumoh droe na leubeh paléh bak